Sakantikon rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e kanchi rongko sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Maina salantio na·simang ia channel-oniko mingsingbegipa actor, actress-rangni janggi tangani gimin niksona gita man·enga. Da·alo na·simangna anga saksa wrestler-ni janggi tangani gimin tariatna gita am·enga. WWE Superstar ian India-ni ong·a. India-ni ong·a, uni bimingkon Great Khali minga. Da·o Great Khali-ni janggi tangani gimin ma·sie ra·angna gita na·song man·gen. Maina uni janggi tangani gimin ma·sina sikgiparang bang·a. Ua mai bilsio bano atchiachim, aro mai bilsioni WWE-ona re·angachim, aro sako bia ka·achim, aro mai dakgipa nokdangoni ong·achim Great Khali-ara, uni nokdangni giminba na·simang ma·sie ra·angna gita man·gen. Uandake na·simangna anga aganatchina gita namniken, iano anga na·simangna Great Khali-ni pagipani photo-kode mesokatna gita man·jawa. Maina angaba sandinianio jeko nikaha uakosa na·simangna mesokatna gita man·aigen. Uni gimin hai da·o joljol Great Khali-ni janggi tangani gimin knae ra·angskana. Great Khali 1972 bilsini August 27 tariko Himachal Pradesh state-ni Diraina minggipa songo atchiaha. Biming chong·motko Dilip Singh Rana ine minga. Mingkilakgipa bimingrangara Dilip Singh, Dhian Singh, The Great Khali inenbani minga. Changroani feet 7 ong·a. Jrianiara 157 kilogram. Toromde Hindu. Kamrang wrestler, actor. Somai man·an salo uni namnikanirangara gymming kal·e rona namnikbata. Net worth million 16 man·ni gita man·a. Pagipako Jwala Ram minga, ma·gipako Tandi Devi minga. Khalini ma·a paa namen kangalbegipa ong·achim. Pring attam hajira ka·e cha·aigipa ong·achim. Uandake chol ong·pa Jai Khali songtang noktangon primary school-ko mangmang poraiaha. Khali ma·a paani chol ong·pajani gimin kam sandie ka·na songtangko wate town-ona re·angaha. Aro ua security-ni kamko ka·aha. Uni ja·mano Khali Punjab Police-na offer on·ako man·e police-ni kamko ka·aha. Uko ka·an baksana pangnan sambao gym nok donggipaona re·ange train ra·rongaha. Ua WWE-ona mai bilsio re·angaha niangskana. Khali 2000 bilsio United States-ona re·angaha. Ua APW All Pro Wrestling-o training ra·chengaha. 2001 bilsio Khali WCW World Championship Wrestling-o sign ka·aha. Uandake ua 2000 bilsioni 2006 bilsiona CMLL aro AJPW-ko matchote, 2006 bilsion WWE-o sign ka·aha. Khali sak 20 WWE Superstar-rangko ame skanggipa changna WWE Championship-ko 2007 bilsini July-ni 27 tariko amchengaha. Ua World Heavyweight Championship-ko changsa mangmangsan man·aia. Ua WWE-o dongdamna sikjae 2014 bilsini November jao retired ra·e songtang India a·songona re·bapil·aha. Khaliara wrestler mangmangsan ong·aija indiba actor-ni kamkoba ka·aha. Ua bang·a film-rangon kal·aha. Jekai, The Longest Way, Rama, The Savior, Get Smart, Kushti ia film-rango kal·aha. Khali mai bilsio sako bia ka·aha niangskana. Ua 2002 bilsini February 27 tariko Harminder Kaur minggipa me·chikko bia ka·aha. Uamango demechik saksa donga, uni bimingkon Elvin minga. Degiming iarangsan ong·a, da·alo na·simangna anga crate kalini janggi tanganigimin ia video-o tariataha. Na·simang ma·sirikna gita man·engenok ine anga chanchia. Ia video-ko niengon na·simang namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualpanabe, maina anga ian dakgipa video-ko na·simangna salantion tariatrongenga. Na·simang salantian niksona gita man·enga. Ia video-ko chakchike knatimahanina aro niahanina sakanti sakprakbakon mitelan baksa sakantinan tata. Bye bye.